jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphil twlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Chini Ramchandra Ghat Bidhan Sabha Kendroni mo Ampura kami ba Ampura bazar, chini takhuk Montuni bwsla thanai 15 tarik horo accident wngwi Uttar Pradesh ni Mirzapur wngkha o kaisa school o pori tongmani aro thwikha. Thwimani log logi accident ni khobor manmani log logi no takhuk Jipu ano sakha, "Sir, mute mute ekta accident wngkha, hwnkhe kisu aro information phaima khai sao." Log logi no ang oroni Ramchandra Ghat ni ani baijal office ni hoite thangmani yagulo no ang aro log logi no chithi wngkha khai DG no chithi swikha, DG logi logi no abono forwarding rikha ayango. Aroni DG no obono kaham khe investigation khainani bagwi. Hwnkhe khai aboni pore ang o nukhungo bo phai thang paikha thanai 16 tarigo oro. O nukhungo phaiwi malai thang paikha, aphuru dead body sok paiya kho. Hwnkhe tini dead body miya sok paimani yagulo tini oro phai sok paikha. Belai khe kha khammani kok je ekta cherai aswk naithok je kaisa tabuk o swngcharno yakarwi thangkha. Jora phaiya songni no bo o swngcharo yakarwi thangkha. Bupha Montu Debbarma 10323 ni khoroksa master tongmani. Abo chakri paimani yagulo khub kosto khai bwsano twi dului porirwi tonjakmani. Belai kosto khai nukhungo choliya. Tobo phano bwsano swngcharo naithok khaiwi mwchangrwi kwlang thangnani bagwi bupha onek kosto khaijakha. Borokni bini bwsa khoroknwi bwrwi khoroksa tongjao. Amtwi khaino borok nukhungo kosto khaiwi cholilai phailaimani. Tini bwsla Juel thangkha. Belai khe khairok kha, belai khe wngkha dukhu nango. Chwng bwkha ma raknai tamo hinkha khai chini Juel yakarwi thang phano swngcharo to tongkho, bini bahanajwk tongkho, bupha bumasong tongkho, chwng tongkho, chwng mwchangwi ma tonglainai. Bwskangni salo bwkha kwrak khaiwi o nukhungno teibo naithok khai chwng ma tisalainai. Hwnkhe aboni no ang sanai je chini Juel jekheno phano tongthun, Kaitor bono twi dului tonithun. O swngcharo je japhano tongthun, bo chati hai khe chwngwi tongthun, pohor wngwi tongthun, omono chini naimani kwlai. Bini postmortem mankha, tobe aro kichu prosason no hoite borokno temon aswk sohojogita khailiya. Oroni DG ni chithi rimani porjonto aro wngkoliya. Sobse dukhojonok ghotona hingkha khe jeta thwikha accident, a jagani kunu sobi tisajakya. Bono tubjak onek late ni pore hospital o twlangjakha. Proper treatment bini jeta nangmani abo khlaijakliya. Obo khobor mankha. Hingkha khe ang further oboni beparo ang kisu kokrok salai tam khaiman. A somoi Chief Minister bo kwrwi to, hai phano bini PS ni yago ani je chithi rohormani bono bo copy rijakha. Hingkha khe chwng nainai je tamo omoni beparo further tamo investigation. Je thik thik bo accident da wngwi thwikha na kebo da bono chokranto khai bwtharkha, omo chwng justice ma nainai. Justice sanwi chwng chithi swinai. Ang o Ramchandra Ghat ni MLA hisabe obono daityo nawi ang samung tangnai. Ang kha khlaio chwng bwskango bo tamo khalaiman omono twiwi, ebong o nukhungo ang chuba phainai, ang bupha bai tini kok salaikha chubanai, tamo khaiman borokno o swngchar bai mwchangwi banchi tongnani bagwi.